batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Hóbora hóbor tulódde murubbi ókkol adde, koumor fikir zikirle hotábatta hoiyédde báiyaindor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dóuk mor báiyain. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yiántu breaking news hoiyóre ekkán hóbor goto hailla yó onora fúinno dóibo. Añí ekkán gaat tobiyotte durust ói no buliyóre, beci mata bula hom gorí dó. Toi breaking news hoiyóre nisottú headline or maze likké de, Rasidong cóoror elakar Tongya Wei hoóde ekkán fara, furan fara. Yíanor maze military ye jet plane loiyóre de asé bumbari goijjé de, ére 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé, ar dheña ya goijjé de manúic, zohómi óiye de manúic beca beci asé. Yar baade yó 20gán foijjonto gór furiyé goi. En hoiyóre Gaunzing hoóde headline or maze leikké. Yar nisottú leikké de, Arakan Media, Mogor media eriya. Tarik óilde Me macor 13 tarik, 2025, goto hailla tarik. Rasidongor elakar Tongya Wei hoóde ekkán fara, furan fara, yíanor maze Me macor 13 tarikor din beinna 10 bazede tukkúnor maze de asé military jet plane e bumbari goijjé de héçe 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé, ar dheña ya goijjé de manúic hoóde beca beci asé. Yar baade yó 20gán foijjonto gór de asé zoli furi sái giyé buliyóre zana giyé. Yar nisottú leikké de, din mane jet plane e bumbari goijjé de héçe 20 zon manúic mara giyé, ar dheña ya goijjé de manúic de asé beca beci asé, 20gán foijjonto gór de asé zoli furi giyé buliyóre Tongya Wei hoóde fara híanor uggúa maincé hoiyé en hoór. Yar nisottú leikké de, Ecámbate Kaunsi hoóde zin zalem military ókkol asé, itara aijja beinna 4 bazede tukkúnor maze, 4 baze óile iín de asé andár andár asé fozoror agottú ya. Beinna 4 baze óile fozoror agottú agottú. Kiyópru hoóde Kiyópru maze yó itara de asé drone plane loiyóre de asé hámla goijjé de héçe, Mogor de asé kiyang founji kiyang ekkán de asé zoli giyé goi. Mogor kiyang ekkán founji kiyang ekkán zoli giyé goi, en hoiyóre leikké. Yar nisottú leikké de, Ecámbate Kaunsi hoóde military hókumot eriya, íba, itara, mane, Araka desa, e Mogor media de itara Araka hoi leikké de, Mogor, mane, elakar maze. Military hókumote e Mogor elakar maze, Mogor zagar maze de asé, cóor adde, farare de asé, itara Y-12 hoóde uggúa bum nam. Íba, mane, drone plane loiyóre de asé, itara hámica marat asé. Meca kana mane, meca ki, meca, meca mane, ekkana ekkana bade bade. Mane hámica itara de asé, marat asé buliyóre zana giyé, en hoiyóre Mogor mediattú lekí de eriya. Te yián to goto hailla onora fúinno dóibo. Goto hailla de asé, itara zeddúr detail faiyé, 10 zon mori giyé, ar bar mai hoóde 15 zon mori giyé goi, ar bar mai hoóde añctho zon mori giyé goi, endilla endilla hóbor uiththé. Te aijja de asé detail bekkún total hóbor de asé bekkún aijja uiththé de, yiánor maze ki hoiyé de, ar bar hoiba hindore. Rasidong elakar Tongya Wei hoóde fara, yiánor maze de asé, military hókumote bumbari goijjé de héçe 20 zon foijjonto manúic, 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé. Ar zohómi óiye de manúic beca beci asé, yar baade yó 20gán foijjonto gór de asé zoli furi sái giyé goi. En hoiyóre leikké de, yar baade Kiyópru maze de asé, itara drone hámla goijjé, military hókumote drone hámla goijjé de héçe yó, mane, thóoror kiyang ekka zoli giyé goi. Mane, manúic zon hozon zohómi óiye moijjé inte no ho. Yar baade hoóde endilla hámla ókkol hámica gorát táke military hókumote. Endilla hámla hámica gorát táke buliyóre zana giyé, en hoiyóre lekí de eriya. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.